Так, наконец-то ши чо машен елла. ХӀинца-м центре ван жима зудбеш бӀаьрг тухуш, царна со а гойтуш, со цаьрга хьовш хӀума дийр дара ас. Ну, для начала чу бензин ца доттахь, вообще бензин дац чохь. Так, Аргуне шал улле ван веза со. Уф, я хӀокхул машен ма чӀогӀа ю. ХӀара ма заряженный ву. ХӀокхо лур ду суна чаевойш как минимум 1000 рублей. ХӀинца хьуна цхьа йо ма еза обязательно, чу хьоьжуш вайн, Дала цхьа пхи туьма йича дийр дара те. Кисна, бартачок чохь, ши чо чохь санна вадеш, дай веза делам, и дела хьо пхи туьма дала май. ХӀинца ас даима пхи туьма хӀорш дас, кхин суна аша хила да. ХӀинца иза дац хьо чохь дай веза. Давай, тахана со доӀа ас, на, ас иштта ресторан чу вахана. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Мила нук дон душ так, брат? А, ца веш, а, ца веш. Сабол ма буй, брат. Ца веш, ца веш. Оплата чан, вол. Сабол бу, ба, сабол, байтасю. Брат, бакъдерг ала, хӀокху шел ойла хийла карийна хир дара хьуна ахчанаш. Но хӀара санна машина хьахквелла йо? Ца хьахквелла. Мича дойши? Ойсхар дӀаяхийта, тӀеза йоӀ яра сан цига. Цхьаьннигаре пхи туьма дастаьдда, хьо коча ца ваккха, вукху ду мехчу вац. Баба!